«Виват» ҫамрӑк цирк пулин те хӑйӗн ячӗ-сумӗпе палӑрса тӑрать. Халӗ вара Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисем те аван пӗлеҫҫӗ артистсене. Ку тӗл пулӑва куракансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтни уяв каҫӗ пуҫланичченех паллӑ пулчӗ. Ачисемпе ашшӗ-амӑшӗ, мӑнукӗсемпе пӗрле кукашшӗ-кукамӑшӗ цирк пуҫланиччен чылай маларах черет йышӑнчӗҫ. Шупашкара килсе ҫитнӗ акробатсем нимрен хӑрамаҫҫӗ тейӗн. Страховкӑсӑрах темиҫе сальто тума та, ытти номерсемпе тӗлӗнтерме те хастар вӗсем. Ачасемпе пӗрле аслисем те сывлаймасӑр пӑхса ларчӗҫ. Клоунсем вара сцена ҫине тухсан пурте хаваслӑ кулӑпа ҫиҫме пуҫларӗҫ. Шӳт вӗчӗрине путарса, фокуссем кӑтартса пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ. Тӗрлӗ чӗр чун вара хӑй ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтернипех тӗлӗнтерчӗ. Тӗвесемпе понисем, халь-халь ыткӑнас пек зала тухнӑ ӑйӑрсем мӗн кӑна ҫук пулӗ кунта. «Виват» циркӑн программине кашниех пахалама пултарать. Вӑл «Мегамолл» суту-илӳ лапамӗнче юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗччен ӗҫлет. 4 ҫула ҫитмен ачасене тата харӑсах 3 билет туянакансене 4-мӗш тӳлевсӗр. Ҫавӑнпа та «Виват» цирка ҫитме васкӑр.